Фарнон бадзурӕт нӕ ирон телеуынынад. Ӕрӕджы ирон адӕм сбӕрӕг кодтой ӕнӕзӕгъинӕгты хсӕв. Зӕгъут-ма, бынаты хсӕвӕй цӕмӕй хицӕн кӕны? Ацы фарсты фӕдыл Ирыстоны адӕмӕн сӕ бон иумӕйаг дзуапмӕ рцӕуын нӕу. Цӕмӕй хъуыддаг райхалӕм, уый тыххӕй ӕнцайдзыстӕм историк Багаты Аланы, этнограф Битеты Батрадзы ӕмӕ Куырттаты комы цӕрджыты хистӕртӕй Цӕгӕраты Сосланы цӕстӕнгасыл. Кӕддӕр, дам, адӕм ӕмӕ хӕйрӕджытӕ иумӕ цардысты. Сӕ ныхас кӕрӕдзиуыл бадт, кӕрӕдзийы ӕмбӕрстой. Фӕлӕ иу рӕстӕджы фӕныхмӕ сты. Ӕмӕ Уастырджи хӕйрӕджыты фесӕфта. Уӕддӕр сӕ адӕм тарстысты ӕмӕ сын сӕрмагондӕй сӕ ном ардтой, йӕ фадат кӕмӕн куыд амыдта, афтӕ. Ӕцӕг у, нӕу, фӕлӕ Куырттаты комы Хидыхъусы цӕрӕг Цӕгӕраты Сослан куыд зӕгъы, афтӕмӕй дыууынӕм ӕнусы ӕхсайӕм азты йӕхи цӕстӕй федта фӕстӕмӕ зӕвӕтджынты. Райсомӕй фыццаг кӕркуасӕнты къодахсынмӕ дыууӕ бричкӕйы фӕцӕйцыдыстӕм. Чындз чызг дӕттын нӕ хъуыдис, мӕ хистӕр фсымӕр каистӕ Нарты хъӕуы цардысты. Ӕмӕ Фыййаджы был уӕле куы фестӕм, цъыхыры хуындис уым фӕхӕрдгӕнӕн, уым хъӕд уыдис. Мӕ уым дон раивылдис мӕнӕ ацы афон ӕмӕ айнӕг их, дӕнджер лӕгъз мӕ мигъ бады. Ӕмӕ мӕ разӕй Хасанбег цӕуы, бӕхтӕ бричкӕ, уый разӕй цӕуы. Ӕз бахӕццӕ дӕн иуӕрдӕммӕ. Кӕсын ӕмӕ уӕртӕ арт судзы ӕмӕ йӕ алыварс лӕгтӕ мигъ бады. Мигъ бады ӕмӕ цъӕх ихыл арт. Ӕз хабар у, зӕгъгӕ, фӕурӕдтон ӕмӕ мын ӕнӕфенгӕ ацафон ам цы ми кӕныс, зӕгъгӕ. Бауадтӕн ӕмӕ бирӕ нӕ уыдис. Ардгӕй дӕлӕ уыцы столы къуыммӕ. Бауадтӕн ӕмӕ дзы иу лӕг дӕр нӕ, иннӕ дӕр, иу дӕр дзы нӕ разынди, фӕлӕ ӕртхутджытӕ ма сыгъдысты хъӕмпы ӕртхутджытӕ. Уый федтон мӕхӕдӕг. Цыппурсы ӕмӕ Ногбоны астӕу ирон адӕм фӕбӕрӕг кӕнынц бынаты хсӕв. Хонынц ма йӕ хӕйрӕджыты хсӕв, зинкъуыртӕ, бындор, дыууӕты астӕу, ома Цыппурс ӕмӕ Ногбоны. Сӕ ном сын чи нӕ дзуры, уыдон та фӕзӕгъынц ӕнӕзӕгъинӕгты кӕнӕ кӕйдӕрты хсӕв. Кодтой йӕ ӕрвылаз дӕр ӕртыццӕг ӕхсӕвы. Хурӕн йӕ тых нал амах кодта. Ӕмӕ мӕнӕ дыууын фӕнджӕм декабрь ма бынтондӕр-иу тынг снымӕги, ма афтӕ хъуыды кодтой рагон адӕм, хур амарди. Ма та сте райгуырджини. Ӕмӕ кӕд хур амарди, уӕд адӕм дӕр фесӕфдзысты, нал уыдзӕн цард. Ӕмӕ сӕ зонд цас уыдис, уымӕ гӕсгӕ алыхуызон фӕрӕзты фӕрцы ӕххуыс кодтой, цӕмӕй хур сног уа, цӕмӕй та цард ӕгъдауыл цӕуа. Уркомалы уӕд сӕрфот порядок фехӕлы, мӕ бӕстӕ сымтъер вӕййы. Уыцы рӕстӕджы хӕйрӕджытӕ дӕр стыхджын вӕййынц ӕмӕ ргом сӕуын байдайынц. Ӕмӕ сӕ бон у зиан хӕссын адӕмӕн дӕр, фосӕн дӕр, халсартӕн дӕр, зайӕгой алцӕмӕн дӕр. Уыцы хсӕв дӕлимонтӕм вӕййы сӕ тыхы бон, сӕ тӕккӕ тӕмӕны уыцы хсӕв бацӕуынц, ӕмӕ йӕ хӕйрӕджыты хсӕв дӕр уымӕн хуыдтой. Чырыстон дин чырыст уыдонмӕ, уыдонмӕ та хуыйны святочная нечисть. Мӕнӕ уырысмӕ дӕр ис. Стӕсӕмӕй нудӕсӕм январы уыди сӕ карздӕр уӕд уыдысты сӕ тӕккӕ тыхы. Мӕ адӕмӕн уӕд кӕнынч тынгдӕр зиан. Бирӕ индоевропейаг адӕмыхаттӕм ис ахӕм ӕгъдау, ома Ног азы фӕстӕ доныскъӕфӕнтӕм вӕййы, ома ӕнӕзӕгъинӕгтӕ куы рабарынц, афтӕ кӕд зӕгъӕн ис, уӕд. Мӕ цӕмӕй ма хъыгдарой, уый тыххӕй сӕхи фӕдзӕхстой. Ӕнӕзӕгъинӕгты хи бахизыны фӕрӕзыл мах фыдӕлтӕ нымадтой хӕрзаудӕг зӕдмӕ бакувын, аудӕг та уыди бынаты хицау. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чырыстӕттӕ чи сты мӕ не рыны, уыдонӕй хӕйрӕгыл нымонч. Сӕхи дины састӕй мох уырнынодмӕ кӕсынч ма уый сӕхи хъуыддаг у. Фӕлӕ мохӕн уый уыди хӕрзоудӕг, хъохъхъӕнӕг зӕд быноты хицау. Нӕ фыдӕлты уырнынадмӕ гӕсгӕ алы бынатӕн дӕр уыд хицау. Ӕнӕхицау бынат нӕй. Ахӕм таурӕгъ дӕр ис, лӕг балшы ссыдис, мӕ йыл ӕртолынг кодта, мӕ иу ран хъӕдмӕ йӕхи байста, мӕ иу стыр бӕласы бын йӕхи руагъта. Йӕ бӕхы суагъта, йӕ саргъы базы йӕ нывӕрзӕны, йӕ нымӕт йӕхи стыхта, мӕ бынаты, абынаты бардаг табу дӕхицӕн, мӕхи дам де уазӕг кӕнын ӕмӕ дам мӕ фыдбылызӕй, фыд-иблисӕй бахиз. Мӕ йӕхи руагъта, мӕ куы фӕсифынӕй кодта, уӕд хъӕлӕс хъусы. Росудом ордам ундом шамадом боды сум. Фӕторсти ерын ой схобор ухсав нофун. Ма донбӕлосы сӕрӕй уырдыги дӕр хъӕлӕс хъуысы. Нӕудоммӕ бу ношан уозӕгдоммӕ ми, йӕхи донмыл бо фӕзӕхсто. Ӕмӕ нохысти быноты бордо хъохъхъӕдтойӕ, уымӕн мӕм уозӕг уыдис, йӕхиыл бо фӕзӕхсто. Хӕйрӕг у рагон дзырд черт, дьявол, бес. Нысан кӕны знаг, фыдхӕссӕг, фыдтых, фыдбылыз. Дзырд фыдбылыз дӕр арӕзт у дыууӕ хайӕ – фыд ӕмӕ иблисӕй. Дзырд иблис у ӕрбайсгӕ, ӕрбацыд араббаг динимӕ. Чи зоны, кӕддӕр уыдонмӕ дӕр уый цалынмӕ пысылмон дин стыхджын и, уӕдмӕ зианхӕссӕг нӕ уыди. Чи зоны, зӕд уыдис, фӕлӕ сте Иры мӕнӕ монотеизмы куыд у, сыдӕр зӕд Хуыцауы ныхмӕ рошӕм, йӕ Хуыцау роппоры мӕ уый свӕййы хӕйрӕджыты поччо, хӕйрӕджыты рожуг охамид. Ирон адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ сӕмӕй йӕ номын куы журӕттӕм ссӕуӕм, ӕмӕ уӕд ӕрхъуыды кодтой нӕзӕгъинаг, кӕйдӕртӕ, зинкъуыртӕ, Зинкъуыры дӕр ерын дзинкъуыр уым мӕнӕ дзин, дзин, джин, зин ирон ныхос, уый дӕр хӕйрӕг нысон кӕны, фӕлӕ уый дӕр тон амур бойскӕ жырд ороппог ӕвзогӕй. Мӕнӕ нӕ схог одамтӕм дӕр ӕвсы ныхӕстӕ. Зин дӕр цӕм ис, джин ома, ис цӕм шайтан, уый дӕр, ис цӕм иблис. Ирон адӕм ацы сау тыхтӕй сӕхи хызтой алыхуызон цыргъӕгтӕй, кӕрдтӕй, хӕсгӕрдтӕй, судзинтӕй. Карзӕй-иу сорыстой ахӕм чыргъедтӕ ӕмӕ-иу сӕ рузынг кӕм и, рузынгы сӕрмӕ сагътой доры сӕрмӕ хаусы бон. Хъомойӕ тынг тӕрсы чыргънау дыууӕрдыги дӕр. Мӕй уӕрзылдысты хӕзоролы ворс, цӕмӕй мосы хуызы мор бохизо. Цӕмӕй адӕмы уыцы ӕхсӕв хӕйрӕджыты куырыс ма бахъыгдара, уый тыххӕй сӕхи фӕдзӕхстой бынаты хицауыл, цӕмӕй уыцы тӕссаг рӕстӕг аирвӕзой ӕмӕ дарддӕр сӕ цард кӕной. Нӕзӕгъинаг сау сӕгъӕй тӕрсы, бирӕгъӕй тӕрсы, хуыйӕ дӕр тӕрсы. Едниу хуӕргӕфстой ма-иу йӕ суйӕ-иу ын бойсӕрстой мӕнӕ йедта хурдон кӕм уыди, ууыл-иу ахӕм сор дӕр сӕвӕрдтой доры сӕртитӕ. Къӕсӕры сур-иу скъохтой ма-иу йӕ туг дӕр уым рауагътой. Хӕйрӕг ортӕй тӕрсгӕ кӕны, бирӕгъӕй тӕрсгӕ кӕны, сау кусӕрттагы тугӕй тӕрсгӕ кӕны, йӕ бон йӕ сӕр тохизын нӕу. Сау сӕгъ фыццаджыдӕр бирӕ адӕмы культурӕты баст у нӕзӕгъинӕгтимӕ. Райсӕм хӕдзаронтӕй куы цыдысты, уӕддӕр-иу ӕнӕзӕгъинӕгты сӕгъы хуызы, мӕнӕ ӕнӕзӕгъинӕгты куыдӕй зӕгъон ролы чи хъазыдис, уый дӕр-иу сӕгъы маскӕ скодта. Ерын абоны рӕстӕджы фагурынч саукорк. Алыхуызон хъуыдытӕ исер нӕ хӕуимӕ дӕр баст. Ерын раздӕр бинонтӕ бирӕтӕ уыдысты. Ма уымӕ гӕсгӕ дом кусарт стырдӕр уыдис, ерын та гыццылдӕр сты. Фӕлӕ уый бынтон ерын зӕгъӕм мӕнӕ Дыгургомы, уым уӕлдай нӕ уыди. Бирӕ сты, чысыл сты бинонтӕ, уӕддӕр хъомӕ долы сӕргӕвдой. Нӕмӕнгӕй. Уыцы изӕр уазӕгуаты ничи цыд. Ӕнӕзӕгъинӕгты хсӕвмӕ цы сцӕттӕ кодтой, уыдонӕй-иу ӕцӕгӕлонӕн хӕрыны бар нӕ уыд. Ног чындзытӕ мӕ гыццыл сывӕллӕтты ӕддӕмӕ нӕ уагътой, куы талынг ис, уӕд. Цӕмӕй сын нӕзӕгъинӕгтӕ ма саразнаггад кӕной. Зӕгъӕм, лӕппу байуӕрстой йӕ ныййарджытӕй. Нолсӕры семӕ. Уӕд хъуамӕ йӕхи хӕзор скӕна. Ерын чызг дӕр чынджы зыд у, уӕддӕр йӕхи хӕзор, кӕд амосыди чынджы ус хӕзор кӕны, йӕ ныййарджыты хӕзор нӕ кӕны. Куы кӕна, уӕд та йын хицӕнӕй кӕнын. Иуӕй-иу кӕмтты кодтой ӕртӕ кӕрдзынмӕ ӕртӕ гуылы, ӕндӕр кӕмтты та кодтой дыууӕ кӕрдзыны гуыл. Ӕмӕ-иу сӕ гӕнӕн мамалӕ хъӕмӕ уыцы хсӕв бахордтаиккой, бирӕ бинонтӕ куы уыдысты, уӕд. Стӕй-иу ӕфсин ссадӕхсид акодта, ома къуымӕл кодтой кусарт. Уыцы кусарт, дам-иу хъуамӕ сонгтӕ кодтаиккой ӕмӕ аджы ныккалдтой, куы сфыца, уӕд ӕй сивырмӕ сис. Йе ппӕт онгтӕ дӕр йом сӕвӕрдтой. Ӕнӕмӕнг нӕ фӕнды фӕнысан кӕнын, хӕйрӕджыты хсӕв ӕнӕзӕгъинӕгтӕм нӕ куывтой. Батабу-иу кодтой бынаты хицаумӕ, цӕмӕй сӕ къонайы амондджынӕй, ӕнӕнизӕй, ӕнӕфыдбылызӕй цӕрой, сӕхи йыл бафӕдзӕхсынц. Ермоджы хауи дӕр фӕзындис, нӕ? Мӕнӕ дом хӕйрӕгмӕ кувынч. Ахӕм хъуыды. Уый у рӕдыд хъуыды, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ерын ӕусы текстытӕ куы сӕм ӕркӕсӕм, уӕд сты раджы фӕзынгӕ чи сты, ахӕмтӕ. Иугой чидӕртӕ кодта. Афтӕ мӕнӕ зӕгъӕм, мӕ адӕм кодтой баззадаид, кӕннод нӕ фольклоры, кӕннод не взагы, кӕннод бӕрӕгбӕтты хсӕн. Мӕнӕ нӕ ахӕмид, мӕнӕ сӕрмагонд бӕрӕгбон нӕ. Бынаты хсӕв фӕкӕнынч мӕ кувынч бынаты хицаумӕ, цӕмӕй адӕмы бахъахъхъӕна хӕйрӕджытӕй, сау тыхтӕй. Емӕ-иу гъеуӕд куы сцӕттӕ сты, дыууӕ изӕрастӕу уже цырагъ ссыгътой ӕндӕр. Ӕмӕ-иу гъеуӕд хӕдзары хицау загъта: Цомут ӕмӕ ӕдде тыргъы алӕууӕм. Рацыдысты, цырагъ ахуыссын кодтой ӕмӕ алӕууыдысты иу 10 минуты ӕмӕ бацыдысты. Бацыдысты ӕмӕ хистӕр кӕстӕртӕм дзуры: Фенут-ма, кусарт уӕнгхъуаг исты фӕцис. Арӕх хъусӕм, зӕгъгӕ, бинонтӕ ӕддӕмӕ рацӕуынц, цӕмӕй сын ӕнӕзӕгъинӕгтӕ сӕ конд хӕринӕгтӕй саходой. Уый рӕдыд хъуыды у. Кувинӕгтӕ кодтой ӕрмӕстдӕр бынаты бардуагӕн, ӕмӕ дзы иугӕр фыдгӕнджытӕ фӕхъӕстӕ сты, уӕд уый хорзы нысан нӕ уыд. Нӕ зӕгъинаг хӕзормӕ куы боивӕрзо, уӕд се сӕфт ӕрцыди. Рынчын кӕнджысты, сӕ фос сӕфджын, сӕ хор нолзойджын. Ноджы ма адӕмы хизы, мӕнӕ цӕмӕй хӕдзары хъаугъатӕ ма ссӕуа, цӕмӕй сӕ ныхас кӕрӕдзиуыл бада. Ӕмӕ йӕм куы куывтой, ӕвидӕрджы арӕх ис, канд бинонтӕ, дам, кӕрӕдзи куыд ӕмбарой. Хӕйрӕгты архай, цӕмӕй кӕрӕдзи мидӕг адӕмой кӕрӕдзи хӕрой. Мӕ кӕдӕм уозынч? Нӕй, уый уымӕн уозӕн нӕй. Цӕмӕй рахызтысты, нӕ? Фӕлӕ джы нӕ зӕгъинаг нӕй, нӕ бынаты хицау ма мӕ бынаты хицау ӕргом, ну, зӕдтӕ ӕргом нӕ ссӕуынч. Къарджиаты Бекзӕй чиныджыты афтӕ фыст ис. Куыд ӕм-иу сцӕттӕ кодтой, кусарт акодтой ӕндӕр цӕрдӕг лӕппутӕ ӕдде ӕнхъӕлмӕ кастысты, уӕд куы рахизой, куы ахуыссын кӕной цырагъ, уӕд. Ӕмӕ-иу ердойы хуынкъӕй ныггӕпптӕ кодтой ӕмӕ-иу сӕ адавтой, бахордтой. Кусӕрттаджы туг хуылфыдзаумӕттӕ стджытӕ хъахъхъӕдтой хӕдзарон фосӕй, баныгӕдтой-иу сӕ фӕсфӕд ран. Бумбулитӕ, есджытӕ йӕ уыдон-иу зӕххы баныгӕдтой. Ӕмӕ дзы фӕхъӕстӕ уазӕгы. Хетӕ сӕ-иу цӕугӕдоны ныппӕрстой. Ирон адӕмы уырнынадмӕ гӕсгӕ, Бундорӕн йӕ уӕвыны бынат уыд къӕбицы, йе та рахизырдыгӕй рӕбинаг къуымы дӕр. Йӕ фӕлгонцтӕ уыдысты алыхуызон, фӕлӕ арӕхдӕр уыд фыдынд, гуылмыз, фыдконд, ссырджын зӕронд ус. Хатгай вӕййы аив ацӕргӕ нӕлгоймаджы кӕнӕ лӕппуйы хуызы дӕр, урс уӕрыччы, гӕдыйы кӕнӕ калмы хуызы дӕр. Быноты бордогӕн йӕ фӕлгонцы сылгоймаг дӕр кӕй ис, нӕ? Ернӕй куыд загътам, афтӕмӕй нӕлгоймаг, сылгоймаг дӕр зимӕджы сылгоймаг кӕй исти, сылгоймагӕн йӕ ном журыны бар кӕй истеджы бынаты бордогимӕ сыкъултис. Ам сылгоймаг бирӕ бортӕнджи. Ӕмӕ уыдон гӕнӕн ис, ахӕм хъуыды ис, ӕмӕ сӕуы мӕнӕ скифаг табитийӕ. Табити та уыдис ерын абоны ныхӕстӕ куы зурӕм, уӕд бынаты бордог уыдонмӕ скифтӕм табити уыди иуылдӕр. Хазор иуылдӕр уыдон уыдысты уый бар. Мӕ хазорӕй уӕлдӕр ма едӕн адӕмы мад дӕр уыдис. Уымӕй цыди фарн. Хо, Фарн, бӕркад бынаты хицау фӕлгонцыл дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныджавы уый. Ерын рӕстӕг куыд ивы, уырнынад дӕр афтӕ ивы. Сыдӕрджы мӕнӕ йӕ бындур чи у, уый баззайы, фӕлӕ лӕттийы фӕзыны сыдӕр ӕндӕргъуызон хуызтӕ. Мӕ куы ерынӕй куы иртасӕм нӕ, уӕдчы уый дӕр ссарӕн ис. Ирон адӕм бынаты бардуагӕн циндзинадмӕ алы фынгыл дӕр арынц йӕ ном, лӕгъстӕ йын кӕнынц, цӕмӕй сӕ йӕ хорзӕх уа. Дыккаджы куыризӕрвӕй ӕртыккаджы хсӕв кӕй хонч, у бынат хсӕвӕй хонынч нӕуи дӕр. Уойран бонтӕ бостысты зӕдтимӕ, мӕ ашы бон Ӕртыккаджы хсӕв у бынаты бордогимӕ бынаты хицауы хсӕв. Мӕ йӕм хиуадиуӕм куывтой. Бинонтӕм сыдӕр зынзинӕдтӕ цыни, уӕд-иу ӕм куывтой, цӕмӕй сӕ сорды сростой. Хӕзордӕр-иу корыстой, уӕд-иу нӕмӕн хъуамӕ бынаты хицауӕн скувой. Ермӕнӕ зӕгъӕм ног хӕзор розынч, уӕд хъуамӕ бынаты хицаумӕ скувой, цӕмӕй сӕ хӕзор амондджын уа. Ерын зӕгъӕм, хӕйрӕг босыди нӕ зӕгъинаг хӕзормӕ мӕ сын сӕ сор, уӕд-иу хӕзор дӕр ныууагътой мӕ-иу аивтой сӕ бынат. Бынаты бардуаг канд Ирыстонӕн зонгӕ нӕ уыд. Незамантӕ йӕ зонынц ӕмӕ йын кад кӕнынц бирӕ адӕмыхӕттытӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ финтӕ нӕ уыди сӕм ахӕм бордог Катихальдийы. Мӕнӕ ирон бынат хицау куыд у, афтӕ у. Норвегияйы ницы ахӕм ецӕм ис бынаты хицау уыдонмӕ. Английы, Шотландийы, Брауни, Францийы, Люте, мофтӕ дортӕ сорт нывыл кӕны. Бинонты алы фыдбылызтӕй хизы. Ноджы ма джохӕм уыдис ма бинонты дӕр сӕмӕй сӕрфот нӕ, порядок уа. Куыд сын кӕсой нӕ сӕ уырнынад, уӕд дзы ой, мӕнӕ мох бынаты хицауы хуызӕн ку. Ӕмхуызӕттӕ сты. Мӕ уый ууыл жураг нӕ мӕ мохӕй айстой кӕннодӕй мох уыдонӕй ӕрбон. Нӕ, уый адӕм, алы адӕмыхӕттытӕм дӕр уыдис, цалынмӕ цӕм мӕнӕ нырыккон динтӕ напарахат сты, не стыхджын сты. Хатдзӕг скӕнӕм. Бӕрӕгбон хӕйрӕджыты хсӕв хуыдтой, уымӕн ӕмӕ цыппурсӕй Ногбоны хсӕн хур лӕмӕгъ куы вӕййы, уӕд нӕ фыдӕлты уырнынадмӕ гӕсгӕ ӕнӕзӕгъинӕгтӕ тынг стыхджын вӕййынц. Сӕ тӕккӕ тыхы бацӕуынц дыццӕгӕй ӕртыццӕгмӕ ӕхсӕв. Архайынц сӕ тых сӕ бонӕй адӕмӕн знаггад ракӕнынмӕ. Ӕмӕ уӕд ирон адӕм куывтой сӕрмагондӕй бынаты хицаумӕ, цӕмӕй сӕ бахъахъхъӕна, бахиза фыдбылызӕй. Нӕ фыдӕлты хъуыдымӕ гӕсгӕ алы бынатӕн дӕр ис йӕхи дуаг, йӕхи хицау. Ӕмӕ уыцы хицау у хӕрзылаудӕг. Бакувын ӕм ис бахъуыды рӕстӕг афӕдзы мидӕг кӕдфӕнды дӕр ӕртыццӕг ӕхсӕв. Хӕйрӕгмӕ нӕ куывтой, ӕрмӕстдӕр куывтой, табу кодтой бынат бардуагмӕ. Бӕрӕгбон хуыдтой хӕйрӕджыты хсӕв, фылдӕр бынаты бардуаджы бӕрӕгбон. Бундора. Бузныг уӕ фарстатӕн, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ноджы цымыдисагдӕртӕм. Ныр та уал хӕрзбон уе ппӕтӕн дӕр нӕ ног фембӕлдмӕ.